Yie mbuo gorngv taux nzuonx huaav naaic nyei maa la'tuoh daaih caux ninh gorngv waac. Ninh maa gorngv, buatc wuov dauh gorx aqv, naaiv Portland aqv, ninh maaiz zuqc lekc camv nyei. Ninh gorngv ninh oix seix maaiz gaax lekc, zuqc naaiv ninh tengx mbuo maaiz cingx daaih zinh mbiv mbuo nzuonx oc. Ninh maaiz gaax, kaav diqc dien zuqc mi'aqv lorqc. Kaav diqc dien, ninh maa kaav diqc dien mv zuqc aqv, gorngv kaav deix mv zuqc nyei. Gorngv maaiz deix kaav diqc dien mv zuqc nyei, kaav diqc dien zuqc mi'aqv. Kaav dien zuqc naaic piatv nyei mv zuqc. Zuqc maaiz zuqc. Hnangv mbuo gorngv naaiv, hnangv gorngv kaav diqc dien hingh nyei naaic mbuo mv hingh se. Mbuo zuqc gorngv kaav diqc dien mv hingh aqv, mbuo ziouc daaih hingh. Mbuo daaih zuqc nyei, mbuo ninh maa zuqc zuqc meih maaiz daaih kaav deix mv zuqc nyei. Gorngv maaiz gorngv qiex jiez gorngv se caav norm hmeic norv naaiv zuqc nyei. Caav norm hmeic norv naaic haaix camv hiuv oc. Ninh gorngv maaiz sic gauh sorngh, ndekv cuotv sic gauh saah, mingh se haiz qiex jiez gorngv naaic piatv nyei aqv. Fih hnangv yaac mbuo Giduc mienh nyei maengc oc, oix zuqc yiem weic kaav deix. Kaav deix haaix nyungc? Da'yietv, kaav deix suei mi'aqv. Gorngv mbuo nyei maengc yiem kaav deix suei naaic, mbuo hnangv nor mbuo mv suei zeiz. Kaav deix suei yaac mbuo mv suei. Da'nyeic, kaav deix zaih mi'aqv. Gorngv mbuo yiem kaav deix zaih nor, mbuo mv zaih zeiz saah? Gorngv mbuo yiem kaav deix mv zaih nor, mbuo zaih aqv, mbuo piatv mi'aqv deix saah? Mbuo zuqc yiem kaav deix zaih mi'aqv. Da'faam, mbuo Giduc mienh nyei maengc zuqc yiem kaav deix piatv mi'aqv. Kaav deix piatv mi'aqv. Gorngv kaav deix piatv nor, mbuo mv piatv naaiv, mbuo hingh mi'aqv deix saah? Gorngv mbuo yiem kaav deix mv piatv aqv nor, naaiv zoux piatv nyei. Mbuo kaav deix mv piatv, mbuo piatv nyei oc. Hnangv naaic mbuo Giduc mienh nyei maengc, mbuo yiem njiec naaiv nyei ziangh maengc aqv, zuqc yiem weic naaiv deix buo nyungc jauv oc. Yiem weic kaav deix suei aqv, mbuo hingh aqv. Yiem weic kaav deix zaih mi'aqv, mbuo mv zaih. Yiem weic kaav deix piatv mi'aqv, mv baac mbuo mv piatv oc. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh, Yesu njoux nyei mienh maiv haih piatv. Da'faanh duqv Yesu njoux mbuo nyei mienh naaiv, mbuo mv haih piatv aqv. Maiv haih piatv dongh haaix nyungc? Maiv haih piatv yietc liuz nyei maengc aqv. Maiv haih piatv mbuo nyei ziangh maengc aqv. Se gorngv mbuo kaav deix mv piatv nor, zoux mbuo yiem nyei naaiv baamh gen, kaav deix mv piatv naaiv, mbuo piatv nyei. Kaav deix naaiv, mv baac piatv nyei, mbuo piatv nyei, piatv duqv ziangh maengc aqv. Ih hnoi mbuo zuqc yiem weic maiv haih piatv oc. Yiem naaiv Lomaa da'5 zaang da'5 yiemc Ging-Sou nor gorngv mbuox mbuo, hnangv naaic maaih lamh hnamv maiv haih bun mbuo piatv. Dongh mbuo maaih lamh hnamv dongh haaix nyungc? Mbuo maaih lamh hnamv yietc liuz nyei maengc aqv. Yietc liuz ziangh nyei maengc aqv. Dongh wuov duqv yiem tin-dorngh nyei maengc aqv, mv piatv. Weic mv piatv, weic nor ziangh hoc Yesu maiv gaengh taux ndaamv-lungh, fin-mienh maiv gaengh biomv Yesu nyei nzatc, mbuo sienx mi'aqv. Mbuo ziouc daaih mv piatv. Da'nyeic, weic nyei qiex, mbuo nyei qiex naaiv mv gaengh dangx, mbuo sienx Yesu ndaangc mi'aqv, mbuo ziouc daaih mv piatv yietc liuz nyei maengc aqv. Se gorngv Yesu daaih taux ndaamv-lungh, ninh nyei nzatc mbui mbuo mv gaengh duqv sienx nor, piatv nyei saah? Fai mbuo nyei qiex dangx ndaangc mbuo mv gaengh duqv sienx Yesu nor, mbuo piatv mi'aqv. Mv baac ih hnoi mbuo sienx ndaangc, mbuo qiex se maaih jienv mbuo sienx mi'aqv. Yesu nyei nzatc yiem ndaamv-lungh maiv gaengh mbui, mbuo sienx mi'aqv. Hnangv naaiv mbuo gorngv mbuo benx duqv njoux nyei mienh aqv. Mbuo ziouc daaih mv piatv oc. Weic zuqc Tin-Hungh ceix Singx Lingh bun mbuo, yaac longc Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Mbuo zinh ndaangc mingh ong-taaix zoqc nyei zuiz daaih bun mbuo zuqc daic nyei. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh mbuo, hnamv mbuo, ceix Singx Lingh bun mbuo maaih jangx duqv sienx Tin-Hungh ndaangc mbuo cuotv norm baamh gen fai ndaangc Yesu daaih oc. Da'nyeic nzunc mbuo sienx ndaangc naaiv, mbuo ziouc daaih mv piatv. Se gorngv mbuo sienx zaih nor, mbuo piatv mi'aqv. Yesu biomv liuz nzatc, mbuo ziouc daaih sienx, mbuo mv haih sienx aqv. Zaih mi'aqv. Fai mbuo nyei qiex dangx liuz mbuo ziangx nyei, mbuo mv haih sienx aqv. Mbuo piatv mi'aqv. Mbuo piatv yietc liuz nyei maengc nyei, mbuo nyei maengc mingh haaix? Mv maaih dorngx mingh nyei. Cuotv liuz deic nyuoqc mbuo maiv dorngx mingh aqv. Deic nyuoqc nduqc nyungc hnangv, Fai mbuo piatv tin-dorngh, mbuo piatv liuz maengc mbuo duqv mingh deic nyuoqc hnangv oc. Hnangv naaic, mbuo ih hnoi mbuo, Yesu njoux mbuo nyei mienh naaiv maiv haih piatv. Ih hnoi mbuo, meih caux yie mbuo yietc zungv sienx ndaangc aqv. Sienx ndaangc Yesu daaih da'nyeic nzunc fai sienx ndaangc mbuo nyei qiex dangc, mbuo mv piatv nyei oc. Mbuo yietc zungv daux gaux, tov Singx Lingh dorh mbuo. O yie mbuo zien hnamv lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo maaih qangx duqv sienx Ziouv, liuz yie mbuo yaac maiv zuqc piatv yie mbuo yietc liuz nyei maengc. Bun yie mbuo maaih ziangh hoc duqv sienx ndaangc Yesu daaih da'nyeic nzunc, ndaangc Yesu nyei nzatc bun yie mbuo duqv sienx liuz, yie mbuo duqv njoux nyei mienh. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo mv zuqc piatv yietc liuz nyei maengc. Yie mbuo mv zuqc piatv baengh orn nyei dorngx, bun yie mbuo mv zuqc piatv yietc liuz yiem nyei dorngx se tin-dorngh. Ziouv, yie mbuo dor ziec, laengz zingh Ziouv daaih yie mbuo oix jiez gorn hoqc Ging-Sou, doqc Ging-Sou mv baac Ziouv aac, Ziouv hiuv duqv yie mbuo se benx mienh hngongx mienh. Doqc daaih yie mbuo yaac maiv bieqc hnyouv. Doqc daaih yie mbuo yaac zaah maiv cuotv Ging-Sou nyei waac-nyouz. Mv baac Ziouv aac, tov Ziouv bun Singx Lingh zoux fin-saeng koi nqoi yie mbuo nyei nqorngv-famv, koi nqoi yie mbuo mouz dauh nyei hnyouv gaengh, bun yie mbuo duqv doqc liuz, bun yie mbuo yaac haih zipv duqv, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv, bun yie mbuo hnangv naaiv haih jangx duqv yie mbuo se benx duqv njoux nyei mienh. Ziouv, yie mbuo laengz zingh daaih yie mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou. Dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Nor ih hnoi mbuo nyei hoc dauh oc, Yesu njoux nyei mienh maiv haih piatv. Ih hnoi meih caux yie mbuo mv piatv oc. Yesu njoux mbuo, mbuo mv piatv liuz, mbuo benx mv piatv nyei mienh aqv. Mv baac mbuo zuqc sienx longx aqv. Mbuo mv sienx longx, mbuo aengx daaux nqaang mingh benx piatv nyei mienh yietc nzunc nor. Mbuo daaux nqaang mingh baamz zuiz nor, mbuo benx piatv nyei mienh aqv. Weic zuqc mbuo piatv nyei ziangh hoc jiex liuz aqv. Mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv zoqc daaih nyei zuiz mbuo zuqc piatv aqv. Mv baac Yesu daaih njoux mbuo mi'aqv, njoux mbuo liuz mbuo mv zuqc piatv aqv. Mv baac ih hnoi mbuo duqv njoux liuz mbuo mv benx maiv piatv nyei mienh liuz mbuo oix zuqc yiem hnangv maiv piatv nyei mienh yiem nor. Da'yietv aqv, maaih lamh hnamv maiv haih bun mbuo piatv. Dongh mbuo maaih lamh hnamv yietc liuz nyei maengc mbuo mv haih piatv. Mbuo mv zuqc daic aqv, zuqc mbuo duqv njoux mi'aqv. Biaux ndutv zuqc daic nyei qaqv mi'aqv. Yesu daaih tengx mbuo duqv njoux mbuo, mbuo biaux ndutv zuqc daic nyei qaqv mi'aqv. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, wuov dauh yietc liuz maiv daic. Yesu gorngv, yie daaih njoux meih mbuo, se gorngv ei jienv yie nyei waac zoux, ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, meih mbuo yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh maiv haih piatv aqv. Weic zuqc Yesu se dongh mbuo njoux mbuo wuov dauh. Mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux, heuc mbuo sienx longx. Hnangv naaiv mbuo sienx longx ei jienv ninh njaaux waac, mbuo za'gengh piatv. Naaiv Yo^han 8 zaang 51 yiemc oc. Yesu bun mienh zipv duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu nduqc dauh hnangv bun mbuo haih zipv duqv yietc liuz nyei maengc oc. Naaiv Yo^han 10 zaang 28 yiemc. Yie bun ninh mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Yesu hnangv bun mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Yesu hnangv bun mbuo maiv haih piatv tin-dorngh. Setv liuz Yesu, mbuo nyei maengc maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo maengc se dongh wuov zuqc njiec deic nyuoqc nyei maengc. Yietc liuz maiv zuqc daic. Ninh mbuo yiem yie nyei buoz, maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Mbuo duqv njoux nyei mienh aqv. Mbuo nyei maengc yiem Yesu buoz-ndiev aqv. Maiv gunv Saadaan maaih lingc maaih hatc maaz ndongc haaix, maiv haih caangv duqv cuotv aqv. Faanh mbuo gorngv Yesu gorngv, yie njoux liuz meih mbuo naaic, maiv maaih haaix dauh zorqv duqv cuotv. Saadaan yaac zorqv mv cuotv. Yesu dorh jienv mbuo nyei loz-maengc daic, dongh mbuo nyei loz-maengc wuov, mbuo zuqc piatv, zuqc ndortv deic nyuoqc maengc. Yesu dorh jienv mbuo, tengx mbuo, dorh jienv mbuo mingh ding ziepc nzaangc jaax mi'aqv, dorh jienv mbuo mingh mietc nzengc aqv. Mv maaih aqv. Yesu nangh daaih bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi mbuo nyei maengc Yesu njoux mi'aqv. Yesu dorh jienv daic mi'aqv. Wuov norm maengc wuov, wuov norm mbuo baamz wuov norm zuiz wuov, zuqc daic nyei maengc wuov, zuqc ndortv deic nyuoqc wuov, zuqc piatv tin-dorngh nyei maengc, Yesu dorh mingh mietc mi'aqv. Ih hnoi ninh nangh daaih, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo caux Yesu juangc nangh daaih, ninh njoux mbuo aqv. Giduc mienh oix zuqc sienx longx, sienx wuonv, weic zuqc mbuo nyei maengc aeqv, Yesu tengx mbuo ndaam mi'aqv. Mangc Ging-Sou hnangv naaiv mbuox mbuo oc, yiem naaiv Da'yietv Ko^lin^to 1 zaang 18 yiemc, Giduc yiem ziepc nzaangc jaax daic wuov nyungc doz-leiz. Yesu daaih yiem ziepc nzaangc jaax daic wuov, weic njoux mbuo maanc mienh nyei zuiz, wuov norm doz-leiz, wuov norm leiz, wuov norm eix leiz. Weic oix zuqc mietc nyei mienh aeqv, se hngongx haic. Mienh zunh doz gorngv buangv deix lungh ndiev, gorngv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax tengx mbuo teix zuiz. Dongh wuov maiv sienx nyei mienh haih haiz deix deiv, mv baac ninh mbuo maiv daaih zipv naaiv norm doz njoux ninh mbuo nyei maengc. Dongh Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax wuov njoux ninh mbuo maengc wuov. Haiz haiz deix deix mv baac ninh mbuo mv daaih zipv, mv dongh mv deix mienh naaiv oix zuqc daic, mv deix mienh gengh hngongx haic. Mv baac weic mbuo duqv njoux nyei mienh se Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo ih hnoi aqv, mbuo mv piatv tin-dorngh, se weic Tin-Hungh nyei qaqv. Tin-Hungh hnamv mbuo, se daaih bun Yesu mbuo, se daaih bun Yesu daic nyei doz-leiz naaiv njoux mbuo. Ih hnoi mbuo duqv haiz liuz, mbuo oix zuqc yiem wuonv sienx longx, maiv dungx bun mbuo nyei lingh wuonh nyei maengc naaiv zuqc piatv. Da'yietv, zien leiz bun mienh zipv maiv daic nyei maengc. Dongh naaiv nduqc nyungc leiz hnangv oc. Tin-Hungh nyei, Yesu nyei nduqc nyungc leiz dongh bun mienh maiv haih daic hnangv. Cuotv liuz Yesu naaiv nyungc leiz, naaiv diuh leiz, dauh dauh mienh nyei maengc oix zuqc ndortv deic nyuoqc nzengc. Mv baac Yesu se dongh wuov bun mienh mv zuqc daic nyei leiz. Ih hnoi mbuo sienx Yesu daaih, mbuo duqv norm leiz gunv jienv mbuo nyei, mbuo mv piatv nyei. Yietc liuz nyei maengc mbuo mv piatv aqv. Zien leiz bun mienh maiv piatv, duqv zipv, duqv zipv haaix nyungc? Duqv zipv ziangh maengc, duqv zipv yietc liuz nyei maengc. Zien leiz se Yesu laengz nyei ngaengc waac. Yesu laengz nyei waac, Yie daaih daic weic meih mbuo, ei jienv yie Die nyei waac daaih, daaih njoux meih mbuo, bun meih mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh ei jienv yie nyei waac zoux, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Yie laengz dorh meih mbuo taux tin-dorngh. Laengz ei Zaangc Diex nyei waac paaiv yie daaih, yie dorh meih mbuo taux tin-dorngh. Yesu Giduc maiv goiv yienc a'hnoi, ih hnoi, yietc liuz fih hnangv nyei. 2000 lengh hnyangx jiex daaih, Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, taux ih hnoi ninh nyei Ging-Sou, ninh nyei waac yietc liuz maiv goiv yienc. Yesu laengz njoux mbuo, ninh daaih njoux mbuo. Hnangv naaiv yiem naaiv Yo^han da'10 zaang 35 yiemc da'nyeic joux waac, yiem tin-dorngh yietc hnoi, mbuo naaiv baamh gen 1000 hnyangx. Hnangv naaiv mbuo naaiv baamh gen yiem duqv 2000 hnyangx, 2500 hnyangx, 2025 oc. Bun cing gorngv Yesu nzuonx tin-dorngh mingh duqv i hnoi, i hnoi aanx nyei dorngx. I hnoi aanx hnangv oc. I hnoi aanx mv baac mbuo naaiv baamh gen 2000 lengh hnyangx aqv. Ninh nyei waac yiem maiv goiv yienc, yiem taux ih hnoi. Hnangv naaic ninh maiv goiv yienc nyei waac se laengz njoux mbuo, ih hnoi mbuo duqv njoux mi'aqv. Mbuo duqv njoux liuz, mbuo se duqv tin-dorngh nyei maengc oc. Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou za'gengh kaux duqv wuonv nyei. Ih hnoi mbuo kaux Tin-Hungh nyei waac oc, kaux Ging-Sou nyei waac, mbuo maaih lamh hnamv dorngx. Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh ei jienv yie njaaux nyei waac zoux, wuov dauh yietc liuz maiv daic. Jangx mbuo duqv doz jiex daaih, ei jienv Yesu daaih njiec baamh gen daaih gorngv nyei waac, laengz nyei ngaengc waac bun mbuo. Yie laengz njoux meih mbuo, yie laengz daaih div meih mbuo, yie laengz daaih teix meih mbuo nyei zuiz, yie laengz daaih daic div meih mbuo, meih mbuo benx duqv njoux nyei mienh aqv. Mbuo zuqc ei jienv yie njaaux nyei waac oc, ei jienv yie gorngv nyei waac zoux, sienx longx sienx wuonv, maiv dungx mbungh mbienv, meih mbuo ziouc benx duqv njoux nyei mienh aqv. Yesu nyei waac zoux lingh wuonh nyei nyanc hopv. Ging-Sou nyei waac, Yesu njaaux nyei waac se bun mbuo nyei lingh wuonh nyei nyanc hopv, uix mbuo nyei lingh wuonh. Yesu mbuox ninh mbuo se Yesu mbuox sai-gorx mbuo wuov norm ziangh hoc, Yesu caux sai-gorx mbuo yiem naaiv baamh gen oc. Ih hnoi bun taux mbuo Iu-Mienh. Ih hnoi maiv zeiz daan njaaux taux mbuo Iu-Mienh, njaaux taux mbuo Alaska jiu-baang. Yie ganh se dongh yungz maengc nyei nyanc hopv. Yesu gorngv, Yie dongh yungz maengc nyei nyanc hopv. Haaix dauh daaih lorz yie, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv nqaatv. Yesu gorngv, Yie dongh njoux mienh nyei, yie dongh meih mbuo nyei lingh wuonh nyei nyanc hopv. Haaix dauh daaih lorz yie, haaix dauh daaih sienx yie, wuov dauh duqv yietc liuz nyei maengc. Wuov se maiv piatv tin-dorngh nyei maengc, maiv piatv wuov zuqc daic nyei maengc, maiv zuqc daic aqv. Mbuo zuqc daic nyei maengc piatv mi'aqv, mbuo mv zuqc daic aqv. Yo^han da'6 zaang 39 yiemc, Yesu njoux nyei mienh maiv bun piatv. Yesu ninh laengz njoux nyei mienh, Yesu mv bun yietc dauh piatv tin-dorngh, mv bun yietc dauh nyei maengc piatv, dauh dauh duqv yietc liuz nyei maengc nzengc. Da'yietv, Yesu gorngv mbuox sai-gorx mbuo, Paaiv yie daaih wuov dauh nyei eix se hnangv naaiv. Yesu gorngv mbuox sai-gorx mbuo wuov norm ziangh hoc, dongh paaiv yie dauh nyei eix se hnangv naaiv. Dongh Tin-Hungh paaiv yie daaih, Tin-Hungh nyei eix se hnangv naaiv. Paaiv yie daaih wuov dauh nyei eix se hnangv naaiv. Dongh ninh ceix bun yie wuov deix mienh, ninh maiv oix yie bun laaih zitc yietc dauh. Taux nqa'haav laai wuov hnoi, oix yie bun ninh mbuo yietc zungv nangh daaih. Yesu gorngv mbuox sai-gorx mbuo, dongh Tin-Hungh paaiv yie daaih nyei, Die paaiv yie daaih, njoux naaiv deix mienh naaiv. Taux kaav laai nyei hnoi, nzatc mbui nyei hnoi, ninh mbuo yietc zungv naaiv nangh nzengc daaih. Da'nyeic, Yesu caux ninh nyei Die laengz ngaengc waac. Yesu gorngv, Aa Die aah! Die bun yie naaiv deix mienh, yie yiem haaix, yie yaac oix ninh mbuo caux yie yiem wuov. Ninh mbuo ziouc duqv buatc meih bun yie nyei njang-laangc, dongh maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc meih hnamv yie ziouc bun daaih nyei njang-laangc. Aa Die aah! Meih mangc oc, meih yiem tin-dorngh zuov jienv, dongh meih bun yie daaih njoux mv deix mienh naaiv. Kaav laai wuov hnoi yie aengx dorh jienv ninh mbuo ziangh guanh nyei mingh taux meih nyei wuic, norm-norm m'zing mangc jienv dongh meih bun yie daaih zoux nyei gong naaiv. Aengx buatc dongh meih zinh ndaangc maiv gaengh zeix lungh zeix ndau meih hnamv yie bun wuov njang-laangc wuov, ninh mbuo aengx duqv buatc wuov norm njang-laangc, zuqc yie daaih ei jienv meih nyei waac zoux. Meih gorngv hieh daaih njoux ninh mbuo, yie njoux ninh mbuo. Kaav laai yie mv bun yietc dauh laaih zinc naaiv, yie dorh jienv taux meih nyei nza'hmien bun meih duqv buatc. Yie aengx zueiz jienv meih nyei mbiaauc bung, dongh meih hnamv yie bun wuov njang-laangc wuov, meih aengx buatc nzunc aqv. Yesu taux ninh die laengz waac oc. Ninh die, jangx ninh die nor gorngv, Yie zeix bun meih naaiv deix mienh aah, paaiv bun meih mingh njiec baamh gen mingh njoux naaiv deix mienh aah, bun meih njoux ninh mbuo, maiv dungx bun ninh mbuo yietc dauh laaih zinc naaiv baamh gen. Yesu gorngv, Ok, yie ei jienv meih nyei waac zoux. Meih mangc jienv oc. Kaav laai wuov hnoi yie aengx dorh jienv dongh meih bun yie deix mienh naaiv taux meih nyei nza'hmien. Yiem naaiv Yo^han 17 zaang 24 yiemc oc. Setv mueiz waac, Yesu njoux nyei mienh maiv haih piatv. Jangx jienv oc, mbuo naaiv benx Yesu njoux nyei mienh nyei oc. Mbuo maiv haih piatv tin-dorngh nyei oc, mbuo maiv haih piatv yietc liuz nyei maengc aqv oc, duqv ziangh maengc aqv oc. Mv baac mbuo maiv dungx dorh mbuo maiv haih piatv nyei maengc naaiv aengx biu nzunc ndiev wuom-domh oc. Gorngv waac-beiv, mbuo duqv njoux aqv. Maiv dungx cuotv Yesu nyei. Maiv dungx mingh baamz zuiz aqv, maiv dungx mingh zaangc mienv aqv. Gorngv mbuo zaangc mienv nor, mbuo duqv njoux nyei maengc naaic, mbuo mv duqv njoux nyei. Mbuo piatv duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Maiv gunv meih buangh zuqc haaix nyungc sic, zuqc haaix henv, mv baac oix zuqc sienx longx Tin-Hungh. Mv dungx bun mbuo nyei maengc haih piatv tin-dorngh. Hipv^lu 11 zaang 11 yiemc oc. Sienx fim se sienx dingc mbuo maaih lamh hnamv oix duqv nyei za'gengh duqv. Maaih lamh hnamv oix duqv haaix nyungc? Oix duqv ziangh maengc, oix duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi mbuo duqv njoux aqv, mbuo za'gengh benx duqv njoux nyei mienh aqv. Mbuo maiv piatv aqv, mbuo za'gengh benx maiv piatv nyei mienh aqv. Yaac sienx dingc mbuo mangc maiv buatc nyei za'gengh maaih. Tin-Hungh mbuo mangc duqv buatc nyei fai? Tin-Hungh mbuo mangc mv buatc, za'gengh maaih. Gorngv naaiv nyungc zeiv, nziaaux mbuo mangc duqv buatc nyei fai? Mbuo mangc mv buatc nziaaux. Mv baac haih buonc mbuo laangh nyei orqc, mbuo hiuv duqv maaih nziaaux nyei. Tin-Hungh yaac da'hnangv naaic, mbuo mangc mv buatc mv baac maaih Tin-Hungh nyei. Tin-Hungh ziux goux jienv mbuo naaiv nyei. Mbuo zuqc sienx gorngv mbuo mangc mv buatc nyei za'gengh maaih, mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh, Tin-Hungh za'gengh maaih nyei. Se gorngv mv maaih Tin-Hungh nor, mv maaih norm baamh gen, weic zuqc norm baamh gen Tin-Hungh zeix daaih. Mv maaih Tin-Hungh nor, mv maaih meih caux yie ih hnoi, mv maaih daauh dauh mienh, Aa^ndam caux Haawaa liuz, mv maaih da'nyeic, da'faam, da'feix dauh, mv maaih yietc doic nzipc jiex doic maaih meih caux yie ih hnoi. Mbuo sienx gorngv maaih meih, maaih mbuo ih hnoi zueiz jienv naaiv mienh, maaih dauh zeix daaih, daauh dauh wuov se da'maaih da'nyeic, da'faam, da'feix dauh maaih jienv mbuo taux ih hnoi daaih. Naaiv mbuo dongh zeix mbuo daaih naaiv, mbuo ih hnoi mbuo mangc mv buatc. Maaih norm hnoi mbuo mangc duqv buatc aqv. Maaih norm hnoi dongh mbuo mv piatv wuov norm hnoi wuov, yietc liuz nyei maengc nor mbuo buatc ninh aqv. Weic zuqc norm ziangh hoc mbuo mv buatc naaiv weic zuiz nqaeqv jienv mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh. Mv baac dongh wuov mbuo nyei cin-cei njiec benx nie liuz, mbuo duqv siang maengc daaih, duqv zoix yungz jiex nyei maengc, mv maaih zuiz nyei maengc wuov, mbuo duqv buatc Tin-Hungh aqv. Zuov jienv oc, dauh dauh duqv buatc Tin-Hungh nyei. Ih hnoi mbuo zuqc muangx Yesu nyei waac, zuqc sienx Yesu nyei waac, weic zuqc Tin-Hungh paaiv Yesu daaih njoux mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Die bun yie naaiv deix mienh, yie yiem haaix, yie yaac oix ninh mbuo caux yie yiem wuov. Ih hnoi Yesu oix mbuo caux ninh yiem wuov. Ih hnoi mbuo duqv njoux nyei, mbuo benx njoux nyei mienh. Mbuo zuqc gengh yiem weic hnangv njoux nyei mienh yiem nor. Maiv haih piatv tin-dorngh nyei mienh dongh haaix deix? Mbuo mv haih piatv tin-dorngh nyei mienh. Mbuo benx duqv njoux nyei mienh aqv, mbuo mv haih piatv tin-dorngh nyei mienh aqv. Mv baac nyungc mbuo mv haih piatv tin-dorngh se sienx fim oix zuqc dingc nyei, oix zuqc mbungh mbienv oc. Mbuo nyei sienx fim oix zuqc dingc nyei. Sienx dingc, maiv dungx muangx haaix dauh nduov mbuo. Sienx dingc gorngv Yesu haih dorh mbuo mingh tin-dorngh. Weic zuqc Yesu gorngv, Yie njoux liuz meih mbuo, Meih mbuo naaic benx duqv njoux mienh, meih mbuo naaic mv piatv aqv, meih mbuo nyei maengc benx yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo duqv njoux nyei mienh, mbuo hnangv naaiv sienx gorngv Yesu naaic haih dorh mbuo mingh tin-dorngh. Yesu, mbuo tin-dorngh, Yesu yiem tin-dorngh daaih, Yesu aengx dorh mbuo mingh tin-dorngh. Yie se dorh mingh Zaangc Diex wuov deix jauv. Yesu se duqv mingh tin-dorngh wuov deix jauv. Ih hnoi mbuo benx duqv njoux nyei mingh, mbuo caux Yesu mingh tin-dorngh. Yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc, cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Bieqc deix hnyouv nyei. Yesu dongh naaiv hnangv, nduqc nyungc leiz hnangv, nduqc nyungc zien leiz hnangv bun mbuo haih mingh duqv tin-dorngh. Cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix nyungc leiz bun mbuo mingh tin-dorngh. Cuotv liuz mbuo mv sienx Yesu, mbuo mv haih mingh tin-dorngh. Maaih deix gorngv, yie mv sienx Yesu, yaac mv sienx haaix nyungc. Fai meih mv sienx Yesu liuz, mv gunv meih sienx haaix nyungc, mv sienx yaac baac, meih daaih zuqc mingh deic nyuoqc nduqc nyungc hnangv. Yie naaiv maaih i diuc jauv naaiv mingh tin-dorngh fai mingh deic nyuoqc oc. Daaih gorngv meih sienx Yesu nor, naaiv nyungc zien leiz naaiv dorh meih mingh tin-dorngh. Naaiv nyungc zien leiz naaiv bun meih duqv yietc liuz nyei maengc, bun meih mv zuqc piatv tin-dorngh nyei maengc. Cuotv liuz Yesu norm mbuox naaiv, maiv maaih haaix dauh, maiv maaih ganh norm mbuox haih dorh duqv mbuo taux tin-dorngh, dorh duqv mbuo taux Zaangc Diex wuov. Yesu se hnangv jouh nor, hnangv jouh nor zaaix jienv bun mbuo mingh tin-dorngh. Yesu se zoux jouh bun mbuo mingh tin-dorngh maiv haih piatv. Ih hnoi mbuo maaih Yesu njoux mbuo mi'aqv. Deic nyuoqc wuov norm guoqv Yesu nqaeqv jienv mi'aqv. Mbuo se dongh wuov mingh tin-dorngh wuov diuh, mbuo maiv haih piatv aqv. Ih hnoi mbuo mv dungx taux Yesu nyei ndau, mbu'dauh nyei dorngx mv dungx biu oc. Gorngv mbuo biu nor mbuo piatv aqv oc. Hnangv naaic mbuo gunv hungx jienv tin-dorngh mingh, mingh taux tin-dorngh. Mbuo nyei Ging-Sou se maaih hnangv naaiv. Ih hnoi Ging-Sou bun mbuo sienx wuonv, sienx dingc, sienx taux tin-dorngh. Hnangv Baulo gorngv nor, mbuo ih hnoi naaiv mbuo zuqc mborqv jaax, mbuo mborqv haaix nyungc jaax, mbuo zuqc mborqv kuv nyei jaax. Mbuo caux baamh gen mborqv jaax, caux aapv eix mborqv jaax, caux aapv eix borngz. Mbuo caux zinh nyaanh borngz jaax, mv dungx weic wuov zinh nyaanh torngv zuqc mbuo sienx, mbuo nyei sienx fim. Mbuo nyei sienx fim zuqc wuonv nyei, maiv dungx weic haaix nyungc jauv daaih wuov zoux bun mbuo nyei wuov sienx fim naaiv ndortv. Weic zuqc sienx fim nduqc nyungc hnangv haih benx dorh duqv mbuo taux tin-dorngh. Da'yietv nyungc weic mbuo nyei wuov ong-taaix-ngaeqv liuz mbuo maiv haih duqv mingh tin-dorngh. Mv baac Tin-Hungh korv-lienh mbuo, bun mbuo haih duqv mingh tin-dorngh. Ong-taaix-ngaeqv maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, zoqc zuiz daaih liuz cingx daaih hoic zuqc mbuo. Mv baac Yesu, Tin-Hungh aengx korv-lienh mbuo, bun Yesu mbuo njoux mbuo, bun mbuo mv piatv tin-dorngh aqv. Ih hnoi mbuo maiv haih piatv tin-dorngh se mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Yesu, bun Yesu nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun Yesu njoux mbuo, liuz mbuo cingx daaih maiv haih piatv tin-dorngh. Hnangv naaic ih hnoi mbuo nyei sienx fim mbuo zuqc souv wuonv nyei oc. Gunv wuov maaih haaix nyungc ciouv deix fai mv nangc ciouv deix bieqc mbuo nyei maengc oc, mbuo zuqc souv wuonv. Maiv haih weic naaiv, maiv haih butv deix baengc fai Tin-Hungh maiv njoux yie, Tin-Hungh maiv zorc yie, yie maiv faanh aqv, yie cuotv Tin-Hungh hnamv dorngc nyei oc. Hnamv dorngc jauv, hnangv naaiv mbuo piatv nyei oc. Cuotv Tin-Hungh haaix zanc piatv haaix zanc oc. Gorngv mbuo sienx longx haaix zanc mbuo mv piatv. Bun mbuo yietc zungv lomh nzoih wuov jorm hnyouv nyei, mbuoqc zaangc sienx Tin-Hungh. Mbuo sienx nyei jauv naaic zuqc hlo jienv faaux. Mbuo mv yiem nyei ziangh hoc yaac tov meih mbuo yietc zungv naaiv lomh nzoih laanh, hnangv gorngv nor laanh dengv laanh, laanh jorm hnyouv laanh nyei, mbuoqc zaangc Tin-Hungh. Tov yietc zungv souv jiez sin oc. Mbuo zungv daux gaux. O yie mbuo zien hnamv longx Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv dorh Diex Ziouv laengz